Eesti kui maailma majanduse energiavaldkonna muutustega hästi hakkama saamiseks, on vältimatu edendada elektri- ja mehhatroonika inseneride väljaõpet. Elektrotehnika peaeriala ühendab teadmised energia- ja mehaanilistest süsteemidest, tööstus- ning olmesüsteemidest, elektrotehnikast ja elektroonikast, automatiseerimisest ning IT-st. Elektritarbimist uuritakse nii energeetikas, tööstuses, transpordis, avalikus ruumis kui hoonetes. Mehatroonika on sünergia infotehnoloogiast, elektroonikast, optikast ja mehaanikasüsteemidest. Samuti uutel põhimõtetel töötavate seadmete loomine, rakendades tehisintellekti ja uusi andurite põhimõtteid ümbruse paremaks tajumiseks ja seadmete juhtimiseks programmeeritava elektroonika abil. Õppekava teadmised ja tipptasemel laborites saadavad oskused on insenerile vajalikud töötamaks elektriliste ja mehatrooniliste süsteemide, komponentide ja seadmetega, kuidas ehitada, kuidas tööd kavandada, kuidas juhtida välitust, hooldust ja remonti. Eriala ainetes nagu tööstusautomaatika ja elektriajamid, jõuelektroonika, kaasaegne robotitehnika, elektrivalgustus, masinnägemine, robotite ja masinate dünaamika annakse rõhku ka projektipõhisele ja probleemõppele. See aitab senisest paremini siduda saadud teadmised töökohtades reaalselt lahendatavate tööstuse ja teaduse ülesannetega. Vilistlasel on kõik eeldused edukaks karjääriks kiirelt arenevates, uutele lahendustele orienteeritud ning paindlikes ettevõtetes. Pärast magistriprogrammi lõpetamist oled oodatud ka Elektroenergeetika ja Mehatroonika Instituudi doktoriõppesse.